Di'ak maluk sira, ita hakat fali ba iha munisípiu Bobonaro. Uma-kain 1662 iha munisípiu Bobonaro seidauk asesu ba eletrisidade. Supervizór Servisu Eletrisidade Timor-Leste, Empreza Públiku, Munisípiu Bobonaro, Mário de Jesus hateten, daudaun ne'e iha munisípiu Bobonaro, iha uma-kain 1662 mak seidauk asesu ba eletrisidade. Agora daudaun ne'e, ba uma-kain ne'ebé mak seidauk hetan ahi, hamutuk 1662. Ne'e ba uma-kain. Ba aldeia ne'e hamutuk 24 aldeia seidauk hetan asesu ahi. Mário de Jesus hateten, liña eletrisidade iha suku Saburai daudaun ne'e atinje ona pursentu 40, tanba ne'e seidauk bele fornese liña eletrisidade ba iha komunidade sira. Be Saburai mós nune'e, iha tama ona iha 40% ida hanesan ne'e, ita haree liña média tensaun ita bele fó ahi ona. Maibé Saburai dehan katak ita seidauk bele fó ba iha liña baixa tensaun. Totál kliente iha munisípiu Bobonaro hamutuk 16762. Husi Bobonaro, Tripónio Marques, RTTL. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.